Ilitum la ingnam keraikom mate Forest Department along nelitum isi hini rat aphan kehangpi, kachesongpi, kaningjepi pon do je illegal appointment aputhak. Lasi angbong alom labangso illegal appointment aputhak nelitum pulo, penang an arat atum lapen hala aron re akagos kelongkrai pen kachoklem movedet atum penang an aning kebi, aning kechepathe lason dolo. Lasi non labangso nelitum ningjebom un ahut ba rat atum aphan chesongpibom un ahut lapuson thot ahutsi non saikam along je saiphu kadure pen ajok, forest along pen alam ki keklang pen ajok, penang an ilitum Karbi Anglong along suluk sudak atum mon ta kejam dokoklo. Pi apot ma putangte je nelitum ta penang an pen mathalo, ahoklo. Karbi longri keraikom a department, Karbi longri along methang khei longri kacheraikom a department ke forest ta isi lo, isi a department lo, lake Karbi Anglong aphan keraikom a department lo. Lake department jongjong kali. Lasi Karbi Anglong alongle phelang lapen thengpi thengphrang, ilitum along ladak ador kethe kethe ahormu Karbi Anglong dopik. Lasi khei longri kepivirji kepivirve ke nelitum aphrang ta pulo. Revenue department lapen forest department henlo. Ilitum Karbi Anglong along longle phelang ta kepavirji kepavirve, kachiraikomji atum a department ke aphrang ta pulo. Lasonthotsi penang an atum abang ke labangso mathalo, nelitum aphan kaningje ponthap ba kepatampak ponthap pu lerok tahai. Sitame nelitum bihek hak pu sitame nelitum penang an chingvai chingsaisi labangso asai ta nelitum dengdunlo. Lapusi pini arni sitame ahokpet alam ke lahelo. Kecheng nelitum illegal appointment pu aputhak, pi apotsi je forest department along ke ilitum border langdamlo tangte forest asaikam atum haladak asaiphu amatsi chitangte office ini parjap damham pen keklem abangphu amatsi ave hadak. Kosonsi ilitum ante, itum forest along thengpi thengphrang pen danglok, lapen ason ason amung dopik ladak, kosonsi kachiraikompo. Non sitame labangso asaiphu nangkekomdet pen ajok, kadure pen ajok, ilitum kachinghon nei nokbelo. Alangli lekthe sangho, alangli ke khei longri aphan apharman, methang longri longpat apharman, lapen methang along inglong arlok, longchor langroi langmek lapen arlong sangti akerai anokbe pusi alangliphan ilitum hok nangji lapen hok nangkoklo. Lasi labangso aputhak nelitum pulo kecheng pen tame aron re pen illegal appointment aputhak council atum ta lamthe chipilo, kecheng pen ta dak aron re pen jongsi komane abangphu, komane officer, komane a-Karbi, komane aparok, thedung thedung atum kachirap dokok le putangte council authority atum aphan nangtum prapjin pen nangtum tokjir nelitum aphan nangpachininon, nangthanmeknon, nelitum paderdepin pen action mate alangtum ke ingsai ponphitpo pu rat aphan alam chak do. Lasi nelitum ningthelo labangso alangli kaningje ateng pen je council pen authority person atum labangso rat aphan ning kepathe pen jong nelitum ningthepik lapen nelitum ning chingsamdunlo. Alangli rat aphan lamchak kipi lake mesenlo, lapen kejoike ta kali. Labangso asaikam alangli kedengpon nangji ta. Eta nelitum ningthelo, alangli jakong do, alangli klemponji pu nelitum ning ketheklong do. Lasi labangso ateng pen pulotangte non ta me ilitum labangso pen ajoksi kecheng ke ilitum thengpi kanghu pulo, Mukroh along aghotona. Kecheng ke thengpi kanghu pulo hadak saikam atum saiphu atum kadure pen ajok aphi thu abang ke thengpi erong, thengpi kanghu atum pen itum border anat nangleroklo. Longle phelang adim nangleroklo. Lahenlo don atum, nanglitum mathatha, pini nelitum kaningje dam, nelitum penang an adim joijoi humrilo, border an humrilo. Lasi pini Meghalaya pen Karbi Anglong a-border chot a-issue kali. Pu Nilip anat, Nilip ke Sibsagar pen a-border lo. Lasonsi ilitum dak Khutkhuti Lahorijan ke Nagaland a-border lo. Lapen Borlangpher abang ke lake ilitum Lumding anat ahoi lo. Lasi ahoi tin along aghotona dorep dopik ta ahokpet lo, ilitum ison abang ke Forest a-department aphan Karbi Anglong atum, Karbi Anglong arat atum chiki nai pen isi abang choro nai. Thengpi thengphrang nangkevir pen ajoksi longle phelang ta ilitum ha kithi ajakong kelong. Forest atum jongsi avetang pusonte komentune pensi ilitum Karbi Anglong alongle abang ke nangchinghip tanglo. Non tame labangso kanghu kanghi keraidun thip un ajakong avedet. Alangtum saiphu kadure pen ajoksi pini lapuson aghotona nangkeklanglo. Nagaland border tame ladak non imek thekprong ilitum. Thengpi thengphrang kecheng ke sigun nangrotlo. Abagan pen ma, apirthe pen ma alangtum pangthai danglo. Aphi thu kopilo. Hadak abang ke nelitum Nagaland alongle nangchirai pangcheng tanglo. Lasi ladak la-an lo ghotona kethe, council pen tame chisong nangkoksi. Alangtum eviction kadokave dak aron re pen nangkedo atum aphan pridam nangkoklo. Lake kosonlo pute ilitum kecheng ahut keraikom thip thekthe apot. Forest atum aphan sitame alanglitum ta ke-un-edet pen ajok, saiphu kadure pen ajoksi lapuson aghotona nangklanglo. La-anchot ta kali, 2016 aningkan, nelitum Langkaijan ahavar along tame, Langkaijan ahavar along tame, nelitum lasonsi forest a-department tame chirapsi, ladak Maja Terang pulo, hadak isi arong do, Klurlung anat, dak thengpi nangkanghu, koila nangkanghu pen nangpangchengsi nelitum ta chisong damlo lake Karbi Anglong. Apotsi nanglitum ning hangling pen klem un-etang pu nelitum ta forest a-department atum pen damsi pudamlo. Bonta haladak bang akhei atumsi joijoi pen chiri phokep, chiri kep akhiti nangklemlo, hanso, tharmit, kecheng ke latum ta sigun kanghulo, thengpi kerot kanghulo. Athengpi do-an rot theilo, pangthai danglo, aphi hem nangkimlo ke. Hem nangkimdet pen aphi ke ante council pen ta non hajong ladak ta daksi eviction paphrang nangkoklo ke. Lapotsi nelitum lahai kadokave ghotona ilitum ketheklong, ba ilitum song do-an, Karbi do-an tame isi kachiroktok pen kedo nangji lapen nanglitum pherangke abitung atum aphan sitame kachiningri dun kangtung abang ke labangso a-border ba Karbi Anglong chirai thip nangji pulo tangte athikpet ingtangkring okor police atum kali. Police atum ke kadokave peme mat border abang ta latum ke initiative enthuthe. Lasi ahokpet abang ke border an kelangthu abang ke forest a-department helo nelitum ketheklong abang ke, je Karbi Anglong ke. Lasi nelitum ahin pen forest a-department aphan kachoro kangtung abang ke. Pini dak Karbi Anglong ason ra tax station atum ason tax rung chot tang pu asonte. Dak Karbi Anglong ke ave tanglo aphrang menta. Lasi forest atum ta karjap thip pen ajoksi pini Karbi Anglong langroi langjeng, inglong thoi, thengpi thengphrang, lapen ladak ason ason ador keso, ador kedo, lapen abolon kedo, ilitum langsun punon, ajat punon ta nangkejok-i atovar ke. Lapusi nelitum ta non labangso illegal appointment aputhak kepachirap lok pen kaningjedun kangtung abang ke. Jitu lata ilitum monthi memelo council atum lang peme nangkokpo. Lapen labang aron re pen pu ason ba illegal appointment, appointment alo pache-ot kre atum aphan anke prapjin pen alangtum legalize kurisi labangso sakuri ke peplengvek nangpo forest along. Bidya Sing Lekthe amen ensi forest along ke alangli men nokbe. Forest atum ke alangli tanongte forest department along tin office tame Bidya Sing Lekthe akumlin ke alangtum lake forest anokbe lo pura alangtum akumlin anta binai pusi nelitum kaningjepon kangtung. Lasi Bidya Sing Lekthe Lekthe asangho amen pen Karbi Anglong la inut forest anokbe avi kebu ke bang pharo pechan thu nangji pu abang ke la illegal appointment an peplengsi monphi ke labangso kanghu atum nangkapachedan longledetji aphan jakong horang la inut avi kebu pen ajok forest along ke thangta lovi losor abang nangke-ot un-epinji aphan lapuson avoreng anghoi pepleng thupsi Karbi Anglong alongle aphelang thengpi thengphrang rai thip un ajakong long nang. Lasi nelitum pini kevang nangkok, pini itum kaningje nangkok lapulo, kisuman atum son nangmatha tahai, pi apotsi ithevet alam, isivet alam le latum dovaret ma pu. Lasi pini nelitum kedun nangkok alamthe ta lahelo, penang an atum. Athe bang pharo ta susedetlo don atum, non abang ke je alu nangche-ot krai pen. Nanglitum laso dak ke ingsamri. Pi apotlo nanglitum kachesong kelaklo ma? Nelitum aphan ibeng an nangvan nangchesongpi ma nangpachunpidundelo ma? Nanglitum kopine kachingki kachethan dotanglo ma? Ba nanglitum lapu-an vetpo ma? Penang an arat atum jetu hala tangka maha pen kacholar atum lapen alu latum je rat atum ba keduk kesung atum ke ba kechinine atum ke aning kethe dopik je voreng avarsai longpo pu. De kachongdatdunji aphan. Sitame labangso alu ke-ot krai pen, alakh alakh apoisa kechupidun pen laso alu epak ke-ot krai atum aning kebi dokok. Lapusi alanglitum nelitum aphan nangkarju abang ke lahelo, je nangtum song atum kecheng pen nangpangdakpilo, nangchesongpilo pu. Kodak angdeng anlo kele pu. Nangkarju do. Lasi nelitum ta ingsamri, nelitum ingsamri lake nelitum ingsamri re. Alanglitum pulo, je council atum asi pulo, alangtum council keja abang chief executive member, ilitum Karbi Anglong Council abutung atum rat aphan ning pathelo, lapen alangtum ta je mesen asai si kadokave aphan pulo, je nangtum ingsamjin pen, aron ateng pen, nelitum aphan nangpalenon, nelitum aphan ta apor nangpinon, nelitum klemponpo pu. Lasi ahoklo nelitum laso complain alo abangke department kepale nangji adim an palelo, lapen labangso alo abangke je PCCF non, a PCCF abang, Chief Conservator, alangli abang council an alo pele tanglo. Tangte labangso aputhak kachingvai kachingsaiji pini abangke nelitum ke ajon arlo udunlo abangke nelitum ke authority kalidet. Lapusi nelitum council aphan kejongdun kangtung ba pini alanglitum aphan pu kangtung abangke je nelitum ta alanglitum aron nangkipu ateng pen karkan jokplotji aphan. Athe nelitum sai jokje, rat bang pharo arat dokok apotsi, bang pharo arat aphan kachesongpi pen, je nelitum ta kiane alanglitum klemri pu akam keklem jokplotji aphansi nelitum ta sai cholangbomlo. Lasi rat atum mang pulo, nangtum dharna nang organize non. Nanglitum athari, nelitum rat atum do, nelitum alo cho-ot krai pen, nelitum officer aphan ta nelitum jongji. Te nelitum tangka isivet ta kipi do. Lapen keklem abangphu tame Karbi Anglong dopik. Ta nelitum angho pen nelitum kasorsa majok ta sorsa ringtungte. Je mane keklempi alangtum aphan choro nangpo, latum aphan akeheno mathari. Je mane middleman atum ke tangka la-an endet penedet chodet pu. Ahoklo. Officer atum pen involvement kedo, officer atum, government officer atum, department officer atum, alanglitum aphan kepaklem toi tahai mene, ne kalidet tahai mene. Sitame nelitum akemang, nelitum asong pen ke majok a middleman atum aphan, mane tangka pondet atum aphan, latum aphan kiri, latum aphan kangsaiji, nelitum authority ave. Lapusi nelitum alangtum amen ta nelitum nongno ta jo ingtungte. Setame apor homoi kipi pen, kachesong pen alangtum lamchak, inut arleng kethe atum alamchak pen jongsi alam lamdak le putangte, nelitum sai jokje klem nangkok nap abangsi kechephere. Athe keduk det atum ke apotsi latum abangke hala alamchak pen alangtum akeduk kesung abangke chitontedet, ning kethevedet. Ako non abangke nelitum aphan ta labangso akarju abangke kedokok nelitum ta alangtum aphan ning kepathe nangkok abangke. Ajat mon setame aron pen nangchesong pidunpo, nanglitum alongsi dolo, rat akam nangklem pipo pusi nelitum ta isi asong lo pusi nanglitum rat akesung along arjap thipo pusi nelitum lamchak kachipitang do. Lapusi alanglitum abangke kopilo non abangke. Bang 100 tame, bang 200 tame, dopik hangyang don atum East West Karbi Anglong alam si kedo non. Lasi sai jokje, labangso dharna abang mo nangdo nangkok ra, nelitum aphan akangsai, nelitum aphan kechokche anong nu abang council pen nangbok thudet na pu abang si nelitum chematha. Lasi dojok plot, dodeng ko abang council abang rat aphan aning kepathe abang paklang dapprang nangji. Lasi nelitum aphan abang pulo, athe labangso lahai appointment alo abangke kedamtang 2021, je June 29 achiklo pulo tangte apor litpik hangyang lo. Lapusi non 2023 June achiklo anta kalidet pote 2023 June 29 arni abangke rat atum aning kepung je la anta thang alam avedet pote, chingrum paksi alangtum methang methang akeng pen name vangsi pu East West Karbi Anglong an je la kecho akhanak abangphu bangphi atum an vang chingrumsi council athengno tame ba PCCF je conservator forest athengno tame alanglitum ke nang ingni linvek nangji pu alam do. Te halaso arni nelitum klemdet te, athe council pen nelitum aphan nangtum keklem asai chokche, nang nelitum authority alam apatepek pu tong, nelitum aphan nipudet na pu alam abangsi nelitum kachematha apot. Lapusi nelitum ahin pen anong nu abang nelitum jok aphan ta pungtungte bonta council aphan sodak kachiningri atum abangke CEM sir akehai alangli jongjong arideng si do forest department. Apotsi forest department henlo Karbi Anglong along ke revenue ta ake-ongnei lo lapen akangtangnei a-department lo. Lapusi alangli labangso alam tame rat aphan akanghon kangjinso dora. Lake rat atum akaningri pu mathara. Lake ahokpet akesung pu mathara, alangli prapjin pen ingsaipi abangsi akeme pu abangsi nelitum kachiningri kangtung abangke. Oh, la nelitum kachesongpi nangkok lake pini lo, rat ajoine lo, pinang anajir kiding nelitum aphan labangso alo nangpalelo nangklempi tha pu. Tame alanglitum aphi abangke tokjir pen akaningri alo kedokok pen ajok nelitum pinang anajir kiding otlo. Pen inghong bomlo, lasi aron ateng pen kedam nangji an nelitum dampilo, non labangso alo achet ba laso aphuthak alam abangke council ansi lelo. Lasi la-an abangke council officially abangke alangtum department dokok apot department atum a-duty lo. Nelitum ke rat asai angtong klempi nangji pulo ko-an ma nelitum je rat aphan kachesongpi nangji la itum legally pen je officially pen nangtum tokjir nangpinon, nelitum chingvaipo pulo. Nelitum authority nelitum kipi nangji angdeng an pelelo, lasi department along pen Chief Conservator office along pen pelelo, Chief Conservator pen nelitum aphan ako council an nangpadam toilo, council along lo lelo, dak forest atum pen. Lasi hadak alangtum tokjir chipachinilo, ahoklo. Illegal appointment sitame je PCCF a-office pen klangdetlo. Lapen lasonsi toklo, haladak ahokpet lo illegal si keklang pen ajok officially record abangke nil avedetlo pulo. Lasi laso aphuthak abangke nelitum pu abangke ahoklo, bang Karbi Anglong akeja atum ta do, lake politician apar alongsi leroklo. Lasi nelitum ning kethe abangke council an leroklo, lasi laso aphuthak kethe theni alangtum a-knowledge adolo lapen chingvailo pusi nelitum ning the dolo. Ba jojo pen nelitum labangso alam tame nangpalelo. Alanglitum kachingvai aphuthak lasi. Yane latum der chet tahai mene athe authority kadokave alam do, athe kipi kanghu ke alangtum ke pino dak, lapen alangtum klemling sitame aron pensi klemji. Lasi nelitum angbong ba nelitum asong pen pinang an akeklem along kachini putangte rat atum ta ajir dingkluilo tema. 2021 June pen lo putangte nonke parpiklo, longji ma longle ma laso ning thethe bibi si dokok mati. Lasi labangso ning thethe bibi along nelitum ta arjap dunlo, nelitum thek un tang-o lapu kali. Bonta me je itum Karbi Anglong lo pusi, Karbi methang a-right lo pusi ilitum ta keduk kesung ke ilitum council, methang council lo, council aphan le ilitum ningri pipe te avedetlo pu alam si, hala ako council atum ta rat aphan ning pethe alam do. Nanglitum kadokave media atum si labangso alam tame nangtum media athengno si alangli jailo, je ilitum Karbi Anglong angkangpi aphan pilo keklem ponji, keduk kesung aphan pilo aning kepathe. Athe CM akehai masi alangli lam chakpi, lapusi nelitum ning thelo, ketong thekthela. Tame alangli ke lam ningje tanglo te, keklemvek amonit abangphu. Ilitum Karbi Anglong Chief Executive Member alangli abangke. Je CEM akehai ke alangli ke kopima kaningje, alangli ke asai chepachun. Apotsi non ta nelitum ning kethe abangke alangli kadokave kachingvai chingsai pen alangli klem pivekji, alangli ketong thekthe tahai, athe alangli akaprek kaprek asai ta dopik apotsi je la kesung lo pule menmen alangli ta keklem me akam ta kali, lake nelitum ning kethe do. Lapen isi ning ketheklong abangke non kedamtang an alangli kopisi angho pen kebar ma, alamli labangso alam kepelam dak abangke theklongle lang. Lapusi rat atum ta me ning theklong pen kachonghong nangji abangke alangli rideng si Forest Department kedovek apotsi alangli chepachunvekji pu abang nelitum ta ning kethe abang do. Tangte nanglitum la illegal appointment kipi keba abangphu aphan nangtum kopilo action non enpo? Nelitum abangke non la Karbi Anglong authority atum aphansi pidetlo apotsi je kachongthuivek abangphu, abangphi ta do-o. Bonsitame nelitum ketheklong abangke ihin pen langlo pangte chokchepiklo. Chokchepiklo, klem pipedet nangji apotlo. Seta ihin pen kelang abangke ako nelitum abangke kachorolo. Kachorolo. Athe pi apot ma alanglitum si hangpilo, pelongpilo. Penang an atum hang kechun ta do tahai bon, nelitum ketheklong ateng abangke. Lapusi nelitum ke ahokpet abangke organization, je mane aphan nelitum si justice je law aron nelitum endet si kangsaiji. Mane aphan adai ke-enji, areng ke-enji, areng ahu kepasoji pu abangke nelitum ke labangso ahin abangke klemkledetlo. Lasi labangso keklemkle alar pusitame halangtum abangke response en tu je labangso non labangso KATSSA asong atum akeklem along hatame nephan ke nemen nekur ne-et epon ne kejoklo pu abang ta mathari. Athe nelitum lasonsi rat aphan lamchak do, hini a-step do, council atum jongsi dengdedet pulo tangte ako kaprek along ke pilo sorkar along ke kedolang ke court along avelo mati. Lasi bang pharo amonit bang parjapsi nelitum ke bang pharo aridak ensi mane court an abang ke japidun nangkokpo. Nelitum pipe rat atum pachipi nang. Sitame nelitum ke keklem nangji, kejadun nangji, amek anu ke pasichar nangji adim ke nelitum kejongpidun nangkokpo. Lasi hadak atame legal advice atum do tahai, legal advice atum pen ensi rat aphan lapuson rat atum kesunglo klem pime, keklemji atovar doma. Jongsi do putangte rat aphan rap thapu abang nelitum ta chingkipidun nangkokpo. Je rat atum ba hala middleman pulo, hala sakuri amen pen kachongthui abangphu atum aphan nelitum kether lapu kali, nelitum therthe pen ako pini arni ta nelitum ke atum aphan ning oi thai ta ave. Pen atum aphan kangsaiji alam ta ave. Lapen nelitum ta kachinine ta kali chini. Lapen ladak middleman chot ta kali. Forest along a government officer atum aphan sitame nelitum hala poisa kepivek abangphu atum ta nangkethan do. Sitame nelitum la le nelitum akam kali, lake nelitum already complain etlo, lake department atumsi action chi-en nangji. Athe nelitum hala ka-demand adap along lapulo je nangtum sonni sonthom nelitum ka-demand dolo. La kalite la, kalitame nangtum kechokche abangphu pa involvement atum aphan ke nangtum aron ateng, nanglitum Forest a-Act ateng pen karkan dokok pute latum aphan ingsai vek nangji, nangtum chi-ot vek nangji pusi nelitum department aphan keputang do. Lake Forest Department lapen Council atum chingvaisi, lake nelitum ke aron ateng pen thom ningri pilo, lake chokche pu ahormu abang nelitum paklang pilo. Labang 100. La rejoin aphan abangke ahormu abangke Council atum abangke bang pharo illegal appointment abangke pu amat ke pinu dakji pu abangsi nelitum matha. Athe illegal lo mati di. Asakuri kavedet ajoksi bang 102 ne kedo abangphu atum ta keklem athai avesi kagos si-ot krei lo mati. Lake non ke ahokpet ke department pen council a-responsible binong lo lake. Alanglitum abangke a-post bedi hala keklemji adim hedi a-post abang create vek nangkokpo. Create lake create abangke lake council atumsi chipass nangkokpo, chingvai vek nangkokji. Athe keklem mo ave, a-post kavesi keklem mo avesi latum ke lo chi-ot krai chotlo mati. Tangka chupidetlo, alo ta pilo, bonta klem athai avedetlo. Lasi labangso keklem kedam athai kedoji aphan ke asakuri a-post abang create nangkokpo latum. Latum do-o a-post create nangkokpo. Pen nangko isi abang create vek nangkokpo. Athe a-situation non ta ilitum ke Karbi Anglong lo lahenlo, ilitum border an. Non langon itum dak Khutkhuti amat ta. Dak ilitum Nagaland border mate haladak forest a staff atum dorde. Along tin a border ta langnon, non West anat ason son nelitum phori dam ke adim ta amen ta chini-etlo ta border along, hala forest asai hem ke, pumat, rikang jirhup jirhup chot mati. Staff dorde. Me ave, lang ave, tovar ave. Ala menmen alangtum kopine pina ta sai kedai aphan gari ave, motor ave, lapuson mati. Staff masi dorde, inut banghini dolik chot. Kosonsi ante bang kanghu kanghi along kachitengkheng dun unpo ma, kerai dun unpo mati. Lasi nelitum pen choningri abang ke council abang akenangsot chingvai nangji jong, lake forest aphan jakong pichot kali, lake Karbi Anglong alongle keraikom asaikhi atumlo latum ke. Lasi non theklong ning oilak tahai mene neli asap example endet pu he. Forest a department ka strong, ke-ong muchot ke ha Lahorian pen dak la Manja dak chot. La nan ma sangti kiphur ke-ong he. Laso dak mate chijok un-e chipek un-e lahai tu. Heta border ajo ave mati. Ning oi ne forest department atum ta lason abang ke charjudet si keme. Sitame nelitum ahin pen chorolo, forest department atum jongsi ave puta ako pini thengpi thengphrang lahai kejok van ta ave. Sitame lason angbong sitame itum pulo, nohok tame nelitum ta atok ano ta nelitum pinangan nang kedam do, hala border along latum dothip nangji adim abang ke ave. Dam ta ingtungte latum hai appointment ta. Bonta la Manja range, la Langmelia range, konama koila kanghu, konama sangti kanghu ke-ong adim abang mate forest a staff ta available latum. Hala party si le abang ta, party si dolang, lapu-an latum abang ta. Lasi lason asaikhi abang ke chokche. Nelitum pu abang ke. Lasi nelitum abang ta kachiningri abang ke border along non son ghotona avedetji aphan non, ilitum ta alangli men ta me tengne pon nangne, je Bidya Sing Lekthe, alangli ke ahokpet akachisong along CM aphan ta aphrang ta alangli kachiningri alam ta do, staff kedo kadure pen ajok, lasi prapjin pen nelitum akeduk kesung nanglangthap kipu alamthe ta do, lasi ningduklo. Lapen ako alangli lamthe ason thakthaksi nelitum CM aphan ta ako chiningri angtung abang ke prapjin pen kador kedor pluk forest avo anghoi abang ke pepleng-etsi akeme. Nelitum ahin pen binong, nelitum KATSSA hamphang asong binong pen ke nelitum mane forest department aphan kachisongji puta nelitum matha ponpe, lapen council aphan nelitum kachisong ponji puta mathathe. Setame ladak abang ke isi abang nelitum sai jokji keklem nangkok nap pu adim abang ke je nelitum aphan penang an atum aning kachethe pen ba ase angtong nangchipi pitha ba nangchisong pitha pu abangphu bangphi dokok pen ajok sai jokji klempi nangkok nap pu abang. Lasi sai jokji klem nangkok pute mo pen neli ningjelo. Lasi nelitum ta isi apor hotpo, ningkan hini kethom chokletpo mati hodi, 2021 June achiklo pen 2023 June 29 anlo pulo tangte. Lasi halaso kechok ahut abang ke alangtum dharna dun nangne, Semson Sing Ingti Park along chingrum chom nangne, council a-gate along banghini bangthom to chom nangne, chelangno ong pu setame, kachelangno abang ke to netum akeme keno abang riri detpo setame, sai jokji klempi nangkok nap pu alam. Lasi sai jokji lapuson akachisong hongklam along nelitum ta vang ingtungte, lasi ne pevang longri pu abang si netum council atum aphan ta kachiningri. Lasi vang jokloji aphan nelitum akaningripi kehangpi ke je rat akesung rapmoi. Je rat atum je voreng anghoi pen penang an tangka alangtum chainong chelong longle chet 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 chijorsi kipi pulo. Lapen ako jongsi piperek pute non ke anuttin hala beneficiaries abang ke je media thengno ke face ji aphansi chesik dingdanglo. Kisuman abang ke nangne don atum methang Karbi Anglong pen ne nong juno dakji apotsi bang amen ako ta itum nong nangne, athe lake non department aphan chongthu, chiningri nang department atumsi lang nangpo. Lapen jokjedetlo putangte kaprek mo kachisong atovar ta klem nangkokpo. Setame ilitum aphan ning theklong alamthe do, CM akehai masi kechak apotsi rat aphan, nelitum aphan kechak kali, rat aphan, ilitum aphan kechak alam do. Lasi ning the nangji, ilitum non ketonglo pule menmen kelongji kali, bang ta itum kachingvai nangji, kisi kedang nangji alam do. Asakuri pikrei pen setame bang pharo along ke asakuri adormaha alam ta do mati di. Lasi alanglitum ta kadokave budget session kadokave kachipon pen, konane alangtum a-funding kadokave lahai kachingvai chingsai alam ta do, nelitum matha la. Lasi alangtum ta lahai keder, lahai pensi keder ma pusi matha lasi. Hala kelongledet abangphu atum aphan tame itum ahin pen chiningri. Asap o chipaningding chetlo putangte chunji. ba nanglangji, inghonji lapu-an arat ke-ong aphan lapu ma alangli lupungpe, pamanghu prongpe pu abangke CEM akehai aphan ning kethe do. Athe alangli kopima kebar alam ke pejo pen setame alam chak an abangke kechepapleng si ke-ong. Si la tame thedung pina. Jongsi pechak chedetlo putangte, kevangji election along ke alangli, nelitum ta choningrilo lason, kechak pen klemkledetji asai an abangke chak chedet nangji pu abangsi pulo. Rat aphan ning pethetap nangne pu abanglo. Setame non abang alangli ning pethetap kali, alangli pechunvekji, labang pharo kali, alangli bang suri si piji. Nelitum labangke ning kethe do lapulo he.